Við byggum til internetið, við vitum hvernig það virkar. Góðan dag, velkomin í Pírataspjallið. Takk kærlega fyrir að koma, Dóra Björn. Gaman að koma. Þetta svona hugsað sem aðeins svona lokvetrar uppgjör svona að einhverju leiti bæði svona þingi og borg og svona í Reykjavík aðeins og eru Kópavogspíratar náttúrulega líka og fá kannski heimsókn fljótlega til að taka fleiri punkta þaðan en byrjum allavega hér. Já, við erum fulltrúar Reykvíking. Já, ég er í Reykjavík suður en skrítin og þessi skipting á milli Reykjavík kjördæma þá hún samt þarna eftir miklu brautinni. Ég er Reykjavík suður og Reykjavík norður. Já, þetta var flókið. Það er verið að reyna að huga einhverjum endurskoðunum á þessum kosningalögum en ég efast að þessi kjördæmaskipting breytist. Því miður. Það gerir allt aldrei í Reykjavík, sérstaklega hvað þingi varðar, mjög svona flókið. Reykjavík á málefnum þó þessi rosalega margir þingmenn Reykjavíkur og höfuðborgarsvæðisins, að þá er þingið oft mjög landsbyggðar miðað. Það er nefnilega málið. Finnst þér það ekki? Jú, mér finnst það nefnilega. Standa Reykjavíkur þingmenn með Reykjavík? Já, þeir gera það en það heyrist tímalust ekki eins hátt í þeim í ýmsum málum. Þegar að það kemur mögulega af sem sagt, svona málefnum höfuðborgarsvæðisins. Það kom þó aðeins betur fram í ljósi í sem sagt, samgönguáætlun sem var núna á síðastliðnum vetri. Að það voru þó nokkrar framkvæmdir sem þurfti að fara í á höfuðborgarsvæðinu og ekki búið að gera mikið af því undanförnum áratug. Þannig að loksins mætti segja. Mest að slisa hættar og ýmislegt svoleiðis á vegum í kringum höfuðborgarsvæði. Þannig að það heyrðist nú eitthvað í Reykjavíkur og höfuðborgar þingmannum á þeim tíma. Akkurat, en það sem mikilvægara er kannski borgarlínun og loftslagsmálin og að það hefur nátt samkomulag milli ríkis og sveitarfélaga borgarlínuna. Það er nú ansi flott. Það er mikið gleðiefni því að það var reynt að reka mikið á eftir svona svörum frá ráðuneytinu og fleiri stöðum það hvar borgarlína væri eiginlega inn í þessu en það var alltaf bara svona yfta öxlum og það er nú ekki búið að semja það og við vissum ekki hvernig og í hvaða átt að reyna að semja það. Samt voru að gera samgönguáætlun. Sem er mjög áhugavert í ljósið þess að VG er með umhverfisráðuneytið og maður hefði haldið að þetta væri dálítið efst á lista þegar kemur að loftslagsmálum að draga úr mengun bílaumferðar sem er eitthvað sem er bara svo æpandi. Við eigum í þessum vandamálum í borginni. Hún er svona línuleg borg, ekki svona hringlega borg eins og margar aðrar eru. Þannig að flæðið er allt bara eftir einum svona flöskuhálsi nokkurn veginn sem er tilbúin af sem sagt á löngu hliðinni þarna og er rauninni í spítalanum eins og hann er núna í uppbyggingu núna. Og það býr bara til mikið meiri mengun þegar að það stoppar allt á þessu svæði sem hefur áhrif alveg langt inn í Hafnarfjörð bara þegar það er vestlætur og lengst upp eftir í Mosó þegar einmitt vestaumferðin eða það er eitthvað smáslys þá er klukkutíma biðalt í henni. Já. Og einmitt af því að flæðið er svona erfitt. Það er alveg rétt og það kemur niður af fólki eins og mér sem er með asma eins og þið geti kannski heyrt að það er mjög kvefu búin að vera lasinn þannig að það býr til mína fallegu djúpu rödd núna. En svona besta podcast rödd. Já, er það ekki? Jú, er það ekki? Já, ég er að spája að fara að æfa röddina mínu svo ég verði bara alltaf svona. En svona besta leiðin til þess að auka flæðið er það að koma fólki úr einkabílum yfir í almenningssamgöngur vegna þess að þú getur séð fyrir 30 manns hver í sínum einkabíl eða þá í strætó. Það er náttúrulega ansi mikill munur á því að hversu mikið pláss þessi farartæki taka. Já, tímalust. Það eru fleiri framkvæmdir sem eru hugað til þess að hjálpa til við þessa uppbyggingu. Þannig að Sundabrautin hefur leiðað lengi á tekniborðinu sem að býr til aðeins meiri ring svona EQ á höfuðborgarsvæðinu heldur en er núna sem að auðveldar aðgengi líka fyrir almenningssamgöngur að komast á öðrum stöðum inn í svona milli borgarhluta. En svo er líka tengingin yfir Kársnesið sem er sérstaklega mögulega hugsuð sem fyrir borgarlínuna tenging, akkurat. Var í
það myndi klára rauninni svona hringtenginguna og myndi gera bara miklu betra flæði yfirleitt í allri borginni myndi maður halda. Ég held að það væri mjög flott og það er alveg undirbúningi að gera það. Sé líka umferð fyrir hjólandi og gangandi það yfir og ég held að þú veist að fólk nefnir ofta að já en hvað með sjálfkeyrandi bíla eða hvað með rafbíla eða eitthvað svona og við erum auðvitað að stuðla mjög að rafbílavæðingu og það er áherslumál hjá okkur en hvorki sjálfkeyrandi bílar né rafbílar leysa það vandamál sem við þurfum að leysa sem er einmitt umferðarflæðið þú veist sem er svo mikið svona pirrandi mál í Reykjavík og allir þekki það að sitja í umferð en ef ekkert eru aðgert og við reynum ekki með svona meiri krafti að breyta ferðavenjum Reykvíkinga það mun með fjölgun okkar sem að mun vera tuga sagt, við talum um 20.000 við talum um einhver 70.000 þannig til 2040 og ef við gerum ekki neitt þá mun þessi umferðarteppa sem við kallum í dag bara vera lúksus aðstæður á þeim tíma. Já, við fengum einmitt rosalega góða skýrslu frá verkfræði skrifstofu sem að fór einmitt yfir allar þessar sviðsmyndir hvernig var þetta ef það verið ekkert gert. Já. Hvað breytir það í biðtíma fólksýrunni bara í umferðarteppunum? Já. Og milli þess að hvernig var ef það verið bara farið í bara borgarlínu? Akkurat. Hvernig var ef það farið í framkvæmdir og borgarlínu sem er svo framkvæmd sem er á lokum uppi og það er kannski fólk ruglar því að saman að borgarlínan er ekki bara borgarlína, það er líka umferðarframkvæmdir fyrir bara umferð almennt og þá líka einmitt sjálfkeyrandi bíla og rafbíla og allt því sem þarf óháð því hvernig borgarlínan þróast. Já, þú veist, ég myndi segja að við ættum að fókusera fyrst og fremst á borgarlínu og reyna að gera það bara eins vel og við getum vegna þess að það er svona aðalykillinn í því sem það þarf að breyta en ég meina pólitískt er einhvern veginn flókið að vera bara eitthvað þar þannig að þetta er svona ákveðin málamiðlun sem að maður er að ná fram og það er bara gott og gilt og stundum með pólitíkin þannig að maður fær ekki allt sem maður vill en við erum að fá borgarlínu og það er það sem að skiptir mestu máli og þú veist þetta snýra umferðarflæði en það snýr líka bara skipulagi svæðisins þetta snýra því að við þurfum að hafa almenningssamgöngur og við þurfum að byggja húsnæði meðfram þeim þannig að tíðnin geti aukist. Það gerist ekki það sjálf sér. Þetta verður að fara saman í samfellu vegna þess að verður að hafa næga þéttni af fólki á ákveðnu svæði sem að mun taka borgarlínu til þess að halda uppi þessu kerfi. Til þess að við þurfum ekki að greiða hana niður síðan þegar allt kemur til alls. Svo það sem ég finnst alveg lykilatriðið í þessu er sem sagt að fólk gerir sig grein fyrir því að þrátt fyrir að það verið bætt við þessum umferðarmannverkjum upp á 100 milljarða. Það er ekki smáraðist tala. Þrátt fyrir að borgarlínun kom inn líka að þá er samt gert ráð fyrir meiri umferðartöfum með heldur en eru núna. Það bara það ef það veri ekki farið í það eða ekki farið í borgarlínu farið bara í umferðarframkvæmdir og svo leiðist þá væri biðtíminn myndi hann verða ennþá verri. Þannig að við erum að standa frammi fyrir því að þrátt fyrir allar þessar viðbætur og þrátt fyrir borgarlínuna að þá erum við að horfa upp á samt meiri umferðartafur heldur en við erum með núna út af fólksfjölgunar þróuninni sem að mér finnst vera alltaf lykilatrið því að það er svo auðvelt að segja eftir á að borgarlínuna og umferðar uppbyggingin virkaði ekki af því að það lengdist allt en við erum með gögnum fyrir framan okkur sem segja að ef við gerum þetta ekki þá er þetta miklu verra mun verra af því að okkur er að fara að fjölga þannig að þetta snýri mitt að því að koma í veg fyrir algjöra katastrófu líka við erum að tala auðvitað mikla fjármuni fyrstu tölur voru að segja einhverja 60-70 milljarða, kannski fer það meiri í það átt sem er að segja þetta fari yfir með 100 milljarða eitthvað, en við erum samt að tala um 15 ára tímabil og það sem þetta dreifist og mér finnst líka mikilvægt að tala um kostnaðin við það að gera þetta ekki vegna þess að við myndum slepp þessu þá verður það að fara í svo gigantísk umferðarmannvirki að það myndi kosta miklu meira, örugglega tvöfaldan þennan peninga lágmarki ef ekki meira og það myndi ekki vera auka lífskeið okkar í borginni, það myndi ekki draga úr mengun, það myndi ekki búa til einhvern veginn svona nútímalega lífskeiðaborg þar sem að fólk getur valið að sleppa því að keyra með einkabíl, þá erum við ekki að takast á við lofslagsbreytingarnar, hamfara hlýnunina, þannig að
þú veist, við þurfum líka að spyrja okkur hvað kostnaðurinn við að gera þetta ekki og hann gigantískt meiri, bæði það bara dauðsföllum á ári, sko, við erum að tala um það líka, en við erum líka að tala um bara í hreinum krónum, þá það actually dýrara að gera þetta ekki og mér finnst þetta oft gleymast svolítið í umræðinni að þú veist, það og mér finnst það svo skrítið líka bara þegar við stöndum fram við því að það eru ungmenni á föstudögum að mótmæla, heil kynslóð ungs fólks sem að öskrar eftir breytingum, öskrar eftir því að pólitíkus að vakni úr þessum blundi og þessari fyrringu sem að hefur átt sér stað. Ég ætla bara að lega með röfpínu blönd svona, og sletta og allt, að það Þingmálið er íslenska en ekki endilega podcastmálið. Nei, akkurat. Sami borgarstjórn ég er svo verðið eitthvað, passa allt þetta. En já, en þú veist að þetta fólk er að kalla eftir breytingum og meðan sitjum við, ég satt í viðtali nýlega í vikulokunum með forseta bæjarstjórnar á Seltjarnarnesi sem var að tala frelsi þess að velja og frelsi þess að nota peningana í. En við erum ekki að tala frelsi komandi kynslóða til þess að lifa af. Við erum að tala frelsi einhvers til þess að sitja einni bílunum sínum og menga. Við höfum ekki að ganga á rétt komandi kynslóða. Það er alveg stór hluti af frelsis hugmyndinni. Ég veit að Halldóra vitnar oft í svona frelsis hugmynd meðal innfæddra í Bandaríkjunum. Það er sjálfbarnin til 7 kynslóða. Ef við erum að gera eitthvað sem hefur áhrif á, þú veist, afkomendur ekkert í 7 kynslóðum seinna, að þá er það eitthvað sem við þurfum að íhuga mjög vel og ganga ekki á þann rétt þeirra í rauninni. Við erum svo sjálfkvæðaldið í öllu svona skipulagsmálum og framtíðarhugsun að við erum ekki mikið í framtíðarhugsun á Íslandi ef ég svona orðið var við. Nei. Það verður að reyna að bæta þið við en hugsaum alltaf til skamms tíma og fólk er alltaf einhvern veginn í sín megin nafla og er bara pín svona er ég að fara að eða svona miklum pening hvernig verður þetta í næstu kostningum og eitthvað sem er bara það sem að kemur niður á umhverfinu og á okkur öllum í rauninni vegna þess að stóru mikilvæg verkefni oft þau mikilvægustu sem við erum að vinna að taka meirinn 1 kjörtímabil, taka meirinn 2 kjörtímabil oft og þá þarftu stjórnmálafólk sem að setur sig svolítið til hliðar og þorir að taka áhættu með eigin, þú veist, pólitíska feril eða stuðning og bara segja, þetta er verkefni, þetta er þessi skiptumáli, þetta er kannski óvinsælt núna, en eftir... Við viljum ekki láta kenna okkur þetta eftir 20 ár, hvað við vorum lélegir í þessu. Akkurat, eftir 20 ár þá munum við kannski fá þakkirnar, sko, en þá erum við kannski löngu hætt og löngu búin að kjósa okkur út af þegar við vorum svo óvinsæl og svo rótæk og styrluð, sko. En mér finnst það nefnilega mikilvægt að maður einmitt bara, þú að setja sér til hliðar, sé bara skít sama næstu kosningar og bara keyri og bara geri það sem það er að gera algjörlega sannfærður bara fylgja eigin sannfæringu fyrst og fremst, bara hika ekki við það og það er lykillinn allavega í eins og stjórnarskránni bara segir að kjörnir fulltrúar eru að fylgja sinni sannfæringu og það er alveg tvíækja sverð að mörgu leyti því að kosningarnar snúast oft ekki sannfæringu kjörna fulltrúa snýst kosningalofurðuna að ýmsu leyti En þegar að allt kemur til alls að þá er kjörtímabilið yfirleitt mun lengra heldur en að kosningalofurðin ná utanum og það gert miklu meira innan þess kjörtímabilis heldur en að var lofað í kosningum og þar kemur sannfæring þingmanna og þá annar kjörna fulltrúa rosalega mikið við sögu. Eða þá að kosningalofurinn eru þess eðlis að þau taka meira en 1 kjörtímabil þannig að þú getur ekki tíkað í eitthvað box núna en þú getur sagt til að grunna þessu en þú kláraði þetta ekki og þú veist, það var bara að þú kláraði þetta ekki, en ég ákvað að fara þá leið sem er best og til lengri tíma þá virkar hann betur og eitthvað svo leiðis að þú veist, þetta er svolítið flókið. Við erum kannski vön því að vera í svona daldið hröðu breytingar umhverfi og meðan stjórnskipanin virðist ekki alveg vera á sama stað og þannig að það sem við myndum vilja láta gera straðar það allt í einu þarf að fylla í þetta box og þetta box og þetta box og svo framvegis sem er pínu erfitt en við gerum hvað við gerum til þess að veita út upplýsingunum þannig að það sé hægt að taka betri ákvarðanir og þetta er stöðu vinna aðeins í lífskeiðin svona, það var minnst á þau aftur og þá er búið að vera tilraunaverkefni í gangi með Reykjavíkurborg og í nokkrum stofnunum hjá ríkinu styttingu vinnuviku og meðal annars á þessu þingi þá var sem sagt vísað til ríkisstjórnarinnar frumvarpi Pírata styttingu vinnuviku
sem að þýðir í raun og veru að Alþingi samþykti að ríkisstjórnin færi að vinna í þá átt. Já. Ég hefði að sjálfsögðu vilja bara að frumvarp verið samþykkt og það verið að komið en það alveg sjónarmiðið mitt þetta er aftur spurningin það að hlutir gerast hægar heldur en að maður hefði viljað ýmislegt samráð og svo framvegis en það er náttúrulega búið að tala með þetta í langa tíma og það var að koma út skýrsla eða sem sagt niðurstöður í Reykjavíkurborg sem sagt svona hversu vel hefði tekist til í styttingu svona vinnuvikunar í þessum tilraunaverkefnum og það bara leitur ljómandi vel út. Já, þetta voru jákvæða niðurstöður sem að komu og sérstaklega, ég reyndar var ekki á þeim borgarráðsfundi þar sem þetta var kynnt vegna þess að ég er búin að vera lasin eins og ég nefndi. En það sem var kannski áhugaverðast var það eða ekki áhugaverðast, þetta er náttúrulega bara áhugavert verkefni og mikilvægt og framtíðin og það svo átt sem við verðum að fara í til þess að bæði að auka lífsgæði fólk sem líka bara komi í veg fyrir veikindi, langtíma veikindi og gefa fólki kleift að lifa lífi sem að snýst ekki bara vinna sína og þetta er náttúrulega mörg sjónarmið. Það sem er mjög áhugavert og kom kannski ekki óvart en það var svo gott að fá það fram var það að framleiðnin minnkaði ekki þrátt fyrir að vinnudagurinn væri styttur. Sömu afköst fyrir styttri vinnutíma. Það er mjög áhugavert. Og mörgum finnst það kannski svona counterintuitive, eitthvað gott íslenskt orð á það. Já, maður svona sér þetta ekki fyrir. Nei, maður hefði búist við öðru þegar maður vinnust yfir tíma þá myndi maður koma minna í verk en það er alls ekki þannig og það kemur ekkit óvart því að það eru ýmsar rannsóknir sem sýna að vinnuframlagið gengur eftir svona einhvers konar M-kurvu að þú nærð mjög miklu vinnuframlagi fyrst og svo er svona pása á því og svo nærð aftur miklu vinnuframlagi og eftir það bara bætist ekkert við. Rannsóknir sem sýna að ef þú ert að vinna í starfi sem krefst mikillar svona hugarvinnu þá ertu bara búin eftir 6 klukkutíma. Já. Og hversu sanngjarnt er það þegar maður setur það þannig upp að maður vaknar endur nærður og hress fyrir daginn og svo ertu í 8 klukkutíma í vinnu þar sem þú klárar orkuna þína og svo áttu tíma fyrir sjálfan þig eftir það þú ert gjörsamlega búin að því. Og þú ert að vinna með fjölskyldu, áhugamálum og svo framvegis. Hefur ekki orku í það? Vinnu með mitt. Þú ert að vinna með þessu fólki sem að þú hefur svona mesta samleiðurinni með og þínu megin áhugamálum. Í rauninni búin með orkuna úrvinda. Já. Það er nefnilega máli að okkar samfélag sérstaklega á Íslandi með við hinn Norðurlöndin hefur verið lengri þátt að við vinnum langa daga og setjum vinnuna mjög hátt, þú veist, fólk upplifir sig mjög sem einhvern veginn svona skilgreina sig svolítið sem vinnuna sína. Þú veist, frekar en einhvern veginn hugsa bara, já, ég er að vinna til þess að lifa af, það er flott og fínt og það er náttúrulega dásamlegt þegar fólk er að vinnu sem að skipta það máli og það nær einhvern veginn að nýta krafta sína og vaksa í, það er náttúrulega frábært. En mér finnst svolítið meiri meðvitund það í nágrannalöndunum að lífið er ekki bara að vinna, lífið er alls konar annað, lífið er frístundir, fjölskyldan, lífið er hugmyndaauðgin sem þú færð þegar þú nærð að hvílast til þess að bara pæla í öðrum hlutum. Við sem samfélag græðum fullt af því að fólk sé að hafi smá rými til þess að gera aðra hluti af því að það bara ítir undir alls konar nýsköpun og hugmyndaauðgi og þróun samfélagsins líka vegna þess að þú veist, flestar góðar hugmyndir hafa komið út úr því að einhver bara, ég fæ bestar hugmyndir þegar ég næ einhvern veginn að slaka á til þess að bara láta hugan reika og bara hugmyndir sem að leysa alls konar vandamál og spara peninga líka fyrir samfélagið, sko. Nei, það hefur ekki tíma til þess að hugsa samhengið þá gerist það ekki, þú færð ekki hugmyndinar sem að leysa einhver vandamál sem að þú hefur staðið frammi fyrir. Og það er margþekkt í svona svona nýsköpunar iðnaðinum að þeir aðilar sem að eiga að vinna upp hugmyndavinnuna, koma nýju hugmyndinar og nýju útfærslunar að þú setur þá í allt annað umhverfi í rauninni heldur en að svona maður þekkir svona þessar cubicles og þetta vinnu umhverfi það sem að það er stöðu svona framleiðslu þörf og svo framvegis setur þá í herbekki með sko baunapókum og einhverju svona rólindis tónlistjafnvel eða einhverju þýðingu og þú býrð til umhverfi til nýsköpunar sem að hef ég ekki orðið mjög varfið að sé svona einbeitt markmið hvorki í opinbergerinu og einkagerinu og maður starfa á hvorum stað fyrir sig
og maður sér kannski fyrirtæki eins og Google og fleiri eins og Valve sem að nýta sér það að 20% eða jafnvel 20% til dæmis að bara vinna starfsfólks fyrir bara í að gera það sem að þau vilja. Já. Bara, ef viljið nýta það til þess að vera á vinnustæðunum og bara slappa á að leika ykkur, gerið þið það. Já. Ef þið viljið búið til eitthvað nýtt, gerið þið það. Já. Og þetta 1 dagur af 5 dagar vinnuviku. Magnað, já. Og úr því hafa orðið alveg fullt af nýjum verkefnum sem að þú farða eins svona tíma til þess að púsla saman. Þetta er ótrúlega framsýnt og töff. Já, þú voru að taka þetta, þú veist, Já. taka þessa ákvörðun til játtina að nýsköpun. Já. Að taka 20% af mögulegri framleiðinni Já. starfsfólksins til þess að Akkurat. búa til eitthvað nýtt. Það Akkurat. er alveg áhætt á því en það hefur gefið sér alveg rosalega vel hjá Google eins og við sjáum hver Já. staða þessi og líka til dæmis hjá Valve og fleiri aðilum. Akkurat, þóra að bara gefa rými fyrir hið ókunna. af því að- Þóra að prófa. Lausnirnar eru okkur ókunnar núna Já. í dag, eða þú veist, það er 9 sem að koma og Já. maður þarf einhvern veginn svona að setja fullt af orku í eitthvað sem að maður veit ekki hvað er, en það er nákvæmlega lausnin að bara að sleppa og treysta. Fyrst við erum að tala um nýsköpun, Já. þá langaði mig til að koma að núna var ég auðvitað að hætta sem forstjóri borgarstjórar eftir mjög áhugavert ár. Til hamingju með það. Takk fyrir það. En Hvort tvekja. Já, akkurat. Mjög gott ár, mjög fínt að vera búin vegna þess að ég er auðvitað líka formaður fagráðs sem að hét mannréttinda og lýðræðisráð, heitir núna mannréttinda nýsköpunar og lýðræðisráð Mjög flott. og er núna með formum hætti búið að tengjast sem sagt sviði sem að er nýtt svið þjónustu og nýsköpunar sem að hét áður skrifstofa þjónustu og reksturs og sem við höfum verið að vinna mikið með en sem hefur ekki með formum hætti verið tengt ráðinu með því móti sem að nú hefur verið gert. Og það verður mjög spennandi einmitt að ég er að ráðast sérst í mótun nýrar nýsköpunar og snjallborgarstefnu Já. og það er mikið af þessum hugmyndir sem einmitt sveifa mig núna, hvernig við einhvern veginn getum nýtt Reykjavíkurborg sem þennan vettvang nýra hugmynda og hugmyndaauðgi fyrirtækja, einstaklinga, grassrótarhreyfinga og hvernig við getum bara tengt saman og í staðin fyrir, við þurfum ekki að gera allt sko, en við getum, þú veist, tengt fólk saman. Við erum þarna detta í framkvæmda fasan á snjallborginni sem að einmitt Píratar voru með frumkvæði á síðasta kjörtímabili. Halldór er þar með frumkvæði að því verkefni sem setti grundvöllin fyrir það og nú bara í næsta gír komið alveg svið og Já, og sviðið var svo sem til en það er svona fagráðið mitt, fagráð á það til þess að til þess að stiða við það pólitískt og til þess að sína að við leggjum áherslu á þetta og við setjum þetta með framalega í okkar forgangsröðun og það hefur hingað til verið með fáraðila sem hafa staðið að snjallborginni. Núna hefur verið að búa til ákveð teymi í kringum það sem hefur ekki verið til þess að setja svolítið fút inn í þessa vinnu. Og mér langar til þess að skoða einmitt nýjar leiðir, ekki bara, við erum auðvitað með okkar, við erum með spennandi verkefni í nýsköpun eins og við höfum verið að taka þátt í svona samfélagsraðali sem er í rauninni bara að hjálpa fyrirtækjum sem að vinna að einhverju verkefni sem að hefur mikinn samfélagslegan ávinning sem að hjálpa þeim frá því að vera sprotar eða hugmyndir yfir að verða alvöru fyrirtæki og það kallast þess snjallræði. Það er þessi hraðall sem er samstæðsverkefni milli Reykjavíkurborgar og Höfðafríðarseturs og Háskólans og fjölmargra aðila nýsköpunar miðstöðarnar og fleiri. Og þannig að það eru alls konar svona verkefni sem hafa verið í gangi. Við erum líka að setja á fót sköpunartorg í haust sem að svona viðbót við hverfið mitt þar sem að þú getur rauninni bara komið þína hugmynd og það er ekki að vera eitthvað uppbygging einhvers húsnæðis eða viðhaldsverkefni eða eitthvað stíkt, það getur bara verið hvað sem er, þú getur bara komið hugmynd og svo getur einhver annar komið með annarkvort borgin eða aðrir með, þú veist, við erum í húsnæði sem getur nota fyrir þetta námskeið sem við vilt halda eða maður getur komið saman svona crowdsourca bara hugmyndir og bara það sem þú þarft af alls konar, ég getur komið að hjálpa ykkur, þú veist. Þetta er einmitt það sem að borgin hefur svona einna mesta aðstöðu til þess að búa til í nýsköpun, það er að útvega aðstöðuna. Já. Húsnæði til dæmis og að miðla húsnæði sem er í minni notkun eða eitthvað svoleiðis að vekja athygli á því að
fyrir til dæmis félagssamtök mögulega eða algjörlega, og bara eða einstaklingar sem eru með einhverja góða hugmynd, einhverja nákvæmlega. skemmtilega og veist, og þetta getur verið fólk sem að stend svolítið fyrir utan stofnuna og veit ekki hvað að byrja þú getur bara að kasta þenni hugmynd hana, bara mér langar að gera þetta Einmitt. en þú veist, það veit ekki hvaða ráð þá að tala við eða hvaða bla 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 þú veist, það bara kemur þann inn og, veist, og þá getur við komið með bara, já ok, þetta er áhugaverð hugmynd, við höfum áhuga að taka þátt í þessu, við erum með þetta eða einhver annar getur komið, þú veist, við sjáum til dæmis í hverju mitt ára alls konar svona úrlausnarefni, við erum alltaf að þróa það, við erum að skoða hvernig við getum betrum bætt að aukið samráð við borgarbúa hugmyndirinnar, þannig að sé ekki bara hverju mitt snýstast þetta er svona viðhaldsverkefni og framkvæmdaverkefni í hverfunum sem er núna og mikil þáttaka í það og meiri þáttaka heldur en verið erlendis í mörgum svona verkefnum en við erum alltaf að reyna að þróa þetta og betrum bæta og styrkja og eitt af því sem við sjáum er til dæmis að fólk hendir inn einhverjum verkefnum og þú veist og vilja kannski bara, já okkur langar til þess að þetta verða veruleika en svo er þetta dýrt kannski fyrir verkefni að rammast ekki einhvern veginn innan þeirra svona viðmiða sem við höfum í þessu verkefni. Þetta væri eitthvað sem væri hægt að gera af því að þau kannski komin í, ég man til dæmis að það var eitthvað hjólabrettabraut eða ég man, já það var eitt dæmi en svo var einhver önnur dæmi þar sem fólki segir, já við erum með vinnuafl, við okkur langar bara til að gera þetta frítíma okkur langar bara að fá tækifæri til að gera þetta og kannski fá þú veist, efni við eða eitthvað en okkur langar að gera þetta, þú veist, og við myndum gera þetta sjálf ef við bara mættum það eða eitthvað, þú veist, af því að þetta getur líka verið þannig að við erum bara saman öll, borgarbúar og við, bara að reyna að gera þessa borg betur fyrir alla og ein leið getur verið þessu og þeir bara svona, okkur langar til að gera þetta sjálfum jafnvel og þá er þetta sköpunartorg komið svona meiri vettvangur þar sem að einhver getur kastaðin, mér langar til að gera þetta og annar getur kastaðin, ok, ég get hjálpaði með þetta, ég get komið húsnæði, ég get, þú veist, ég þekki þennan sem kann þetta og þið gætu nú rætt, skilurðu, allt þetta. Það eru svona tengingar, en við erum að gera alls konar svona hluti, en mér langar samt að skoða ennþá betur hvernig við getum bara, þú veist, haldið áfram þess að, þú veist, við erum bara kastin einhvern veginn vandamálum eða áskorun sem borgin hefur og bara sagt, ok, þetta er eitthvað, hvernig leysum við þetta og bara fá alla inn frekar að við, þannig að þetta sé ekki þetta sko top down, þú veist, þetta sé bara ok, þú veist, bara eitthvað, gerð þið þetta eða eru þið til í að koma með hugmyndir og við erum með líka fleiri, þú veist, leiðir, við erum með já, við erum með, þú veist, alls konar svona verkefni í gangi sem að snúa að þessu, sko, svona einhver árleg og eitthvað, en þetta er bara, já, þetta er ótrúlega spennandi pælingar og að því að mér sérstaklega við Pírata kannski tala mikið það að við stjórnmálafólk vitum nú sannarlega ekki allt best og bara fæst sko þannig að það er svona svo mikilvægt að ég bara legg það alltaf á borðið strax og ég bara svona, mér finnst mikilvægt að vera heiðarlega gagnvart því, við bara viljum fá inn alls konar landir, alls konar hugmyndir og mér finnst ég að vera í þessu starfi til þess að í rauninni lyfta upp góðum hugmyndum annara og koma þeim til framkvæmda, þú veist, ég þarf ekki að kunna allt eða vera alvitur. Nei, það er svona sannleiki nútímans í raun og veru, það sem áður í rauninni bara samfélagi var ekki það flókið að einhver einn maður gæti rauninni kunnað nokkurn veginn allt í þessu, kannski ekki svona tæknilega séð, en jú, ekkert fyrir einhverjum 100 ára þá var bara einn kongur sem sagði bara hitt og þetta. Já. En núna erum við bara svo langt frá því, við erum stórt þekkingarsamfélag sem að þróast ekki út frá því hvað mjög fáir aðilar ákveða. Við erum bara, Ísland er nokkurn veginn ennþá aðeins í því að reyna að brjótast út úr því. Og þar kemur inn þessi pólitíska hugmyndafræði sem að allavega ég tel mig vera í Pírtum er þessi svona crowdsourcing aðferð. Það sem að flæði hugmyndana og gæði hugmyndana byggist á því hversu margir fá að koma að upplýsingunum og hugmyndunum það hvernig að tekla hérna þessi vandamál. Akkurat. Og það þetta er einmitt svo mikið okkar mantra að núna höfum við tæknina, tækifærin, upplýsingarnar, allir hafa aðgang að þessu á mestu móti, þessi mestu móti. Það er meira beint lýðræði, það er í þessu meira beint lýðræði, því það er ekki bara fleiri kostningar. Nei. Það er meiri aðkoma allstaðar. Já. Upplýsingar í framkvæmdum einmitt líka, með svona hugmyndum og sem sagt, jújú, þegar að það er eitthvað þannig mál uppi að sjálfsögðu líka kostningar. Já. En kostningar eru langt frá því að vera aðalatriðið í lýðræðislegu samfélagi. Við horfum frekar á lýðræði sem á svona tréð sem að snýst upplýsingaflæði, þú veist, bara borgaralegu réttindin og sérst í stöðu til að geta nýta réttindin og hafið aðgengi að samfélaginu, hafið mannréttindin séu virt, þannig að hafið aðgengi að samfélaginu til að geta nýta réttindin, til þess að hafa aðgengi að þessum upplýsingum. Tjáningafrælsi, interneti, hvernig það sé frjálst og upplýsingaflæði þar,
en þetta er nefnilega, þetta tengir svolítið, af því að við erum svona að tala um þetta að vera svona uppskera ársins, Já. að þá tengist þetta svolítið inn á hugtaki valdreifingu, eða þetta er náttúrulega bara það sem þetta snýst það er það sem beint lýðræði valdreifing, að við tökum valdið og dreifum því og megin svona mantra sem forseti hefur einmitt verið meira valdreifing og meira gagnsæi og það er auðvitað bara mjög píratalega gildi en ég ákvað bara að taka þessi 2 gildi dálítið og hafa þau bara alltaf og ég held því svo sem áfram en það er svona gaman að sjá ákveðin svona verkefni sem ég hef unnið sérstaklega sem forseti og svona í tengdum verkefnum hafa verið bara mjög mikið þessi verkefni þannig ég hef notað í rauninni bara svona hvert tækifæri sem að ég hef fengið þegar ég verið að stjórna vinnu forsetisnefndar sem ég hef gert sem forseti til þess að dreifa valdi og til þess að auka gagnsæi. Eins og til dæmis að ég kom inn í forsetisnefnd og þar sátu 3 einstaklingar í forsetisnefnd og þau voru allir frá meirihlutanum. Og mér fannst það sérstakt vegna þess að þetta er nú svo nefnd sem að stjórnar störfum borgarstjórnar. Það voru vissulega áheyrnarfulltrúar frá minnihlutanum en þau höfðu ekki atkvæðisrétt og höfðu ekki sömu aðkomu. Þannig að þetta er eitthvað sem ég er búin að breyta á þessu ári að hleypa minnihlutanum inn í forsetisnefnd þannig að núna er þetta algjörlega nýtt, núna eru orðin 5 og voru einhverju leiti svona augljósari breytingar þegar flokkum fjölgaði og borgarfulltrúum fjölgaði að gerðist en ég lendi rosalega oft í því en það hefur alltaf verið gert svona og alltaf ekki breyta einu þannig að þrjóskan sem að maður lendir í tundum á þingi það hefði ekkert mögulega breyst þar en það eru við þrátt fyrir fjölgun flokka þar bara eru fleiri áheyrnarfulltrúar en sem sagt, það er ennþá gamla slæma donti sem að skiptir þar á milli sko. en þetta er ekkert sjálfsagt að þetta breytist langt í frá. Algjörlega og þetta er bara einhver svona ákveðin svona, ég setti mig bara ákveðin markmið fyrir þetta ár í forsetisnefnd, sett á staði verkefni og kláraði þau nefnilega náði að klára alltaf mörg verkefni og eitt var til dæmis það að ég kom inn í þetta umhverfi þar sem að bara á fundum borgarstjórnar sem er málstofa borgarfulltrúa, einu opnu fundirnir þar sem að borgarfulltrúar eru dálítið svona að tala við almenning en líka auðvitað við hvort annað og segja frá og svona að skipti miklu máli hvaða máli eru efst á dagskrá vegna þess að eru fyrsta fundunum sem að almenningur fjölmiðla fylgjast best með og það eru þau skilabóð sem komast best til skila. Hingað til og í flestum sveitarfélögum ef ekki öllum á landinu, ég hef ekki skoðað svo smá stað, þá er þannig að meirihlutamálin koma alltaf fyrst, öll málin og svo koma minnihlutamálin. Og minnihlutamálin eru það kannski eftir nokkra klukkutíma þegar allir eru hættir að fylgjast með og mér fannst þetta vera ósanngjarnt og mér fannst ástæða til að breyta þessu þannig að ég fór strax í það á minni fyrsta fundi sem að ég stjórnaði að setja að sem sagt flétta þessu. Þannig að málefni meirihlutans og minnihlutas væru algjörlega svona þannig að jafnvel minnstu flokkar geta verið með mál mjög ofarlega á dagskrá sem hefur alls ekki verið þannig. Haldið því? Já, þetta er bara svona einfalt en þetta var samt eitthvað sem að fólki fannst alveg ótrúlega rótækt og bara svona og samt hefur sko þú veist þannig að það tók alveg tíma fyrir fólk einhvern veginn að venjast þessu af því að þú veist þetta hefur náttúrulega bara alls ekki verið svona en já, hvað gerir þetta svona? Þetta hefur verið svona og mér finnst þetta hafa að virka ágætlega ég bara bjóð til ákveð svona gagnsætt kerfi hvernig mál myndir róterast þannig að það bara myndi liggja fyrir svo fyrir sjónleikin er skiptið öllu máli það er skiptið máli að það sé ekki bara svona eitthvað mín hendi sem að því að mér líður svona í dag skilur eða allt í hennu núna eru 30 meirihlutamál þannig að bara já, bara óheppilegt fyrir ykkur hefur alls ekki verið þannig og mér hefur fundist þetta gott samt hef ég nú reyndar verið stundum þú veist, það er einhvern veginn þó að maður gerir eitthvað svona þá er þetta ef ég get endilega upplifað að minn hlutin hafa verið eitthvað alltaf sjúklega sáttur við þú veist, og segir að þetta hættu að vera meira svona þú veist, eitthvað en þetta er líka bara margir nýjar en sem sjá hlutin ekki samhengi og svona en þetta er allavega eitthvað sem hefur verið mjög, mjög gott svo erum við ég ákvað líka að auka gagnsæi í kringum laun kjörfulltrúa, þannig að það er verið birt núna með aðgengilegri hætti svona eins og við gert á Alþingi, það var ekki gert þannig áður það er hægt að sjá það var smá veggur að brjóta í gegnum já, einmitt, það er svona finna út, einmitt, já, og þið þrýstuð á það á Alþingi að þessu verið breytt tók mig heilt ára fyrir spurnum að brjóta sig í gegnum múrin akkurat og þá opnuðu slógáttir sem eru enn svona já, enn að borga sig og ég ákvað allavega að þetta skildi nú gert hjá okkur líka og fór strax í þá vinnu að undirbúa það
þannig að það mjög fínt mál. Þú að þú hefur vissulega getað séð áður reiknaði niður á þetta, það bara miklu þægilega, þú getur bara sért nafn og svo bara í hverju er hún. Ég maður ágætt fyrir að fara í handavinnu til þess að komast á það nákvæmlega þessu. Já, akkurat, bara... þannig að þetta var bara mjög gott mál. Við, veist, og svo var nú annað mál sem að tengist líka svona jafnræði, gagnsæi og að vinna gegn, hvað ég segja, fræntigli og spillingu, þú veist, að gagnsæi, þetta stuðlar að því að þegar hlutin er í ljósinu, þá tryggir það þeir séu með góðu móti. Og eitt mál sem að var mjög gott sem að komst í gegn á þessu ári sem ég beitti mig mikið fyrir var nýjar ráðningareglur ráðningar æðstu embættismanna Reykjavík. Þannig að núna eru þær gagnsærri, stuðla meira jafnræði, það er tryggt að í ráðningarnefndum eru alltaf utanaðkomandi aðilar helst 2 af 3, en að lágmarki 1 og núna í síðustu ráðningarnefndum voru 2 af 3 utanaðkomandi. Það sé algjörlega svona, þú veist, að sé yfir allan vafa hafið að þetta sé ekki pólitískar ráðningar og sé hægt að tryggja það að ferlið var með öllu liti faglegt. Vegna þess að ég sá það bara strax þegar ég kom inn í borgarstjórn og það var eitt mál sem að hafi verið í dómstólum tengt ráðningu sem ég held að hafi verið fagleg ráðning, en af því að ferlið var ekki niður njörfað og ekki gagnsætt, þá þetta var auðvelt fyrir fólk að spyrja sig að því, var þetta eðlilegt eða ekki, og það er það. Lendi söguðum málum hjá ríkinu til dæmis með ráningar skrifstofustjóra og svo framvegis að þar voru svona ákveða jafnréttislögum sem voru mjög áhugavert að sjá sko, það sem að Þóra Jóhanna Sigurðardóttir sem var með dæmd fyrir brot á jafnréttislögum, en hún fór samt í einu öllu eftir sem sagt áliti hefnisdæmdar, hann var ráða hæfasta einstaklingin því að það er alltaf það sem er til svona grundvallar þar. Meðan síðan fjármálaráðherra líka dæmdur í að því að mér minnir það sem að voru 2 einstakar jafnhæfir, en hann valdi í enga samtali ráðningarsamtali við þá 2 umsækjendur að velja þá karlinn í það skiptið. Já. Sem hann var ekki að fara eftir áliti nefndarinnar sem að raunni mat umsækjendur jafnhæfa. Heldur tók hann auka viðtal þar sem hann dæmdi þá annan hæfari og gætt þar alveg út svona persónulegum, og akkurat, og það er þú veist, það er ekki nóg. Þetta er mikilvægt sko. Já, þetta er nefnilega mjög mikilvægt og þetta er eitthvað sem að mér er mjög óþægilegt að koma inn í umhverfi þar sem að voru einhver spurningar þetta og ég bara við verðum að læta það þarf að gera og það var mjög mikil samstæðu það sem var mjög gleðilegt og ég hef alltaf fundið fyrir mjög stuðningi við þessi mála, fólk er alveg mismikil stuðningur og alls konar svona en að sé samt, fólk var algjörlega til í þetta og við gerðum það og ég held að það skipti verulega máli þegar það er ekki nóg að ráðningin sé í rauninni fagleg og sé í rauninni góð og ekki spilling og eitthvað. Það verður að líta út fyrir það líka. Já, fólk þarf að treysta það að sé svo, sko. Það er nefnilega algjörlega lykillinn. Þannig að þetta var nú eitt mál. Ég bara svona farið yfir þetta svona úr þegar við fórum að tala valdreifingu. Ég bara ég ætla bara aðeins að... Svo er þetta nú ekki alveg dans á rósum alltaf. Það er líka náttúrulega verið erfið mál sem að við erum náttúrulega vorum í daldi kostningabaratu að berjast gegn spilling og svo framvegis og þegar að koma upp mál sem að líta út fyrir að vera spillingarmál sem að hefur verið gert hansi mikið í að þá er það líka ásýndin sem að er rosalega erfið sérstaklega í þessu vantraust umhverfi að það sama hvað maður gerir og hversu vel maður reynir að gera það það er aldrei hægt að ná ásýndinni það að þetta hefur verið rétt eða vel gert og það er að spila alltaf inn í þetta bara, svo við nefnum enn einu sinni kannski þetta leiðindar braggamál sem að að sjálfsögðu mjög alvarlegt með við hvernig skýrsla einri endurskoðan kom sem að einmitt það sem að Píratar í borginni bara hömruðu að þyrfta að fara í gegn og fara í það ferli. Og við erum með mjög umfangsmiklum stjórnsýslubreytingum núna á allri stjórnsýslunu út af þessu meðal annars þannig að það er alveg huggesbreytingar vegna þessa. Það er ekki bara skýrsla og búið, sko, alveg tímalist ekki og við erum ekki alveg farin að sjá sem þetta fyrir endan á þeim. Við erum með stjórnsýslunni í hristingi, sko. Þannig að ég bara... Svona siktinu eins að hrista til. En maður skilur það líka í þessu umhverfi að þegar það gera svona hlutir að það hvar ábyrgðin liggur og það gerist ekkert á þeim, sko, svona á þeim vígstöðum á sama tíma. Akkurat.
sem að sko miðvarlega það sem ég skoðaði og sá út úr skýrslunni var að þetta virtist allt beinast þarna að skrifstofunni sem að viðkomandi skrifstofueign og atvinnumál sem að viðkomandi hvað forstöðumaður eða hvað er sem hefur lögð það einhvers konar ábyrgð þar það hafði hætt störfum sem að maður hefði kannski álíktað sem svo að viðkomandi hefði sætt ákveðin ábyrgð. Ég veit ekki hvers konar ábyrgð, hvort að mál hefði farið einhvað lengra eða hvort að það hefði bara verið ávítur eða uppsögn eða eitthvað sliðis, en þegar hann viðkomandi hættur þá einhvern veginn verið tómarum í því að veita ábyrgð. Hver er ábyrgðin og ábyrgðarkeðjan þarf að vera skýr náttúrulega í bara öllu einhvern veginn af því að eins og þú veist, og það er eitt af því sem að við tókum dálítið föstum tökum og eru svolítið svona leiðarvísir í þessum stjórnsýslubreitingum. Við erum með hana ráðgjafa sem að byggðu á skýrslunni meðal annars og kom með drög að þessum stjórnsýslubreitingum og tillögur og skýrslu sem að við byggðum á þegar við fórum í þessar breytingar og erum að byggja á, sem að sneri mjög mikið að því einmitt að ábyrgðarkeðjur þurfa að vera skýrar, allar samþyktir þurfa að vera skýrar, þannig að við vitum hver hefur eftirlitið, hver hefur ábyrgðina, þannig að þetta er allt svona mál sem eru sérstaklega tekin fyrir í þessum stjórnsýslubreitingum að maður vill nefnilega ekki fara í einhverja norðanveiðar þegar svona mál koma upp því að sérstaklega þegar að ábyrgðarkeðjan er óskýr og það er tiltölulega skýrt hvar hún rofnar þar sem hún átti að vera en var kannski ekki skýrt að hún ætti að vera þar en allavega þau samskipti rofna og það er erfitt að sjá og teikna upp sem sagt hverjurinn og verið samskiptin voru út af ymsum erfiðum ástæðum einmitt af því að það vantaði þessi ferli sem að vera að reyna að gera betri. Og þetta er náttúrulega rosalega stórt kerfi, þetta er stærsti vinnustæði landsins og 9.000 mann sem hann að vinna og Ég held að fólk átti sér ekki á því hvernig er að þræði sig í gegnum þetta. Já, það er bara ansi flókið og það er auðvitað þannig að Píratar hafa verið í borgarstjórn núna síðan 2014, voru með 1 fulltrúa síðasta kjörtímabili, nú erum við auðvitað orðna 2 og hættar að vera minnsti flokkurinn meirihlutanum, búin að fá aðeins meira vægi þar og erum meðal annars bæði haft forseta borgarstjórnar auðvitað með okkar mannréttinda nýsköpunar lýðræðis sem svona okkar kjarnaverkefni og svo erum við líka með skipulags- og samgönguráð sem er mjög mikilvægt ráð, en við erum í allt annir stöðu kannski til þess að beita okkur enn meira fyrir því að breyta þó að Halldór Auðar hafi síðasta kjörtímabili lagt rosalega góðan grunn að því sem við erum að vinna núna. Sem einn þá bara vann hann alveg stórvirk hvernig hann fór að þessu öllu það sjálfsögur gæti ekki verið allstaðar en það er eins og risastór vinnustaður en ég finna að þetta er virkilega flott starfa að byggja á áhrif hans eru víðtæk í þessu. Algjörlega, þau eru það og það er það sem við búum náttúrulega vel að við höfum gott svona góð tengsla milli kjörtímabila og við getum alltaf að leita til hvers annars en það sem að ég samt séð er að það er fullt af götum og það er ekki þannig að bara með því að kjósa Pírati borgarstjórn þá er allt bara fullkomið eins og við séum bara einhver svona heilagur vöndur sem að veifa þér við reynum samt að bera svo mikla ábyrgð þótt við að við séum í rauninni ekki aðstöðu til þess þó við séum meira hluta af því að þeir eru bara 2 Akkurat og ég meina og þetta mál kom upp þegar við vorum ekki einu svona byrjar að funda eftir sumarfrí í borgarstjórn þegar þetta mál til dæmis kemur upp. Þannig ég er ekki að segja að við berum ekki ábyrgð, við berum fulla ábyrgð, við berum ábyrgð á því að taka á málinu. Við berum stundum dálítið meiri ábyrgð heldur en að kannski tilefni gefur til. Já, við erum kannski bara þannig innrætt. Já, það er nákvæmlega bara þannig sem flokkurinn kannski dálítið er og okkur vantar meira svona bólmagn til þess að geta farið dýpra þetta er nefnilega mjög djúp mál. Þetta er það og þetta er svona það sem er kjarnina í öllu við höfum alltaf sett það svo hátt þetta með bara traust til stjórnmála að fólk sé með við erum með alls konar mjög metnaðarfullar stefnur í velferðarmálum í umhverfismálum, lýðræðismálum og en auðvitað lýðræðismál tengjast þessu mjög en þú veist, ef að kerfið er einhvern veginn gallað þá er einhvern veginn kemur hitt svolítið í annarsæti þú veist, ef að kerfið virkar ekki getur ekki treysti að hlutinir verði gerðir sem að við viljum að verði gerðir og eitthvað svoleiðis, en ég finn allavega fyrir því að þú veist, að við erum
þannig að við erum stanslaust að vinna því að stoppa þessi gött, skulum við segja, þú veist. Við erum svona eins og strákurum með puttana á hérna, stíplunni hérna í Hollandi, er ekki einhver góð saga mitt, það sem alltaf kom nýr putti. Já, við erum alveg hér, sko. Stundum þarf að taka bara niður stípluna og hugsa hlutum upp og nýtt, sko. Og það tekur tíma, þú veist, en við erum að gera það og við erum mjög auðmjúka gagnvart í verkefni að, þú veist, að það er fullt sem að fara að gera og það er ekkert, þetta kerfi er engan veginn fullkomin og það er enginn sem fullkomin og það er enginn sem heldur því fram. En til dæmis þetta með braggamáli og önnur slík mál, svo framkvæmdamál, eitt stórt gat sem við sáum var að það vantaði upp á pólitíska rýningu á framkvæmdarverkefnum. Þú veist, við eigum í þeim vandamálum hjá ríkinu líka, við erum að fá fjármálaáætlun og fjárlög sem eru bara, hvað ætli sér að gera þennan penning? Já. Við fáum engin svör. Nei, akkurat. Það er rosalega upp 800 milljarða. Já. Bara, já, ætla að gera, það er smá úttekt í samgönguáætlun sem er svona nokkuð nákvæmt. Margt af heilum sko málefnasviðum, til dæmis varðandi hjúkrunarheimili og endurhæfingu. Það er bara nýbúið að bara varpa því koll og segja að það þarf að endurskoða þetta allt. Samt er sagt að það eiga svona miklum peningum í það. Já. Og við veitum ekki hugmyndum í hvað þessi peningur á að fara. Akkurat. Það er mjög mikið upp á vinnubröðin sem að vantar í mitt bæði. Og við sjáum nú líka, þú veist, að við erum að tala um yfirkeyrslu, rosalega mikið það hjá ríkinu og miklu stærri upphæðir heldur nokkuð tíma hjá borginni þó að fólki kannski bara svo vant í að hætta að tala um það eitthvað. Já, það er nefnilega áhugavert að þessi yfirkeyrslu mál þau að sjálfsögðu vekja athygli og meðan rauninni lang flest af framkvæmdunum eru á áætlun. En einu sem komast í umræðu eru þeir sem fara yfir og þannig lítur það út fyrir að flest sé að fara yfir og það er náttúrulega sama hjá okkur veist, og öllum sveitafélögum, það var hvað í Garðabæ var eitthvað fundasælur, það var öldusundlaugin að nota á Kaldanesi, það var eitthvað menningahúsminn og það var bara allir með það en svo eru hundruð verkefna sem eru bara fullkomlega og jafnvel undir áætlun, þú veist. Ég held að þetta sé þetta kjarni þessa vandamál sé meirihlutaræðið eins og við ástundum það núna. Það sem að meirihlutin bara svona eftir öxlum í rauninni í eftirlits hlutverkinu sínu. Já, það er bara ekki erfitt að breyta þeim kúltúr. Það er, þú veist, nú sem ég sitt í meirihluta, sko, getur bara sagt að ég er stanslaust að beita mér í því bara í öllum ákvörðum sem við tökum, líka bara innan meirihlutans hafið það klárt að við stöndum að undirbúningi í þess að mála, þú veist, sem að koma svo inn og fara til rýningar líka hjá minnhlutanum að, þú veist, ég er alltaf að beita mig fyrir því þar sem ég get inni í þessum ákvarðanatöku flaumi að fleiri komi að ákvarðanum sem eru teknir. Þú veist, jafnvel þá að þýð ekki nema að fjölga þú veist, það knippi sem að þarna er af, þú veist, að séu þá, ekki bara oddvitar, það er formin fagraða, ekki bara formin fagraða, það er allavega borgarstjórnar meiri hlut, skilur þú veist, þannig ég er alltaf bara að reyna að pússa í þessa átt af þeim mitt að ég finn svo mikið fyrir því að þurfum fleiri aug og eyru á öll svona mál og þess vegna verður einn góð breyting sem að vera að undirbúa. Valdreifing er nefnilega líka ábyrgðardreifing. Já, akkurat, ábyrgðardreifing algjörlega en bara, þú veist, það er bara gamaldags að einhverju fáir að sitja í einhverju litlu herbyggju ákveða mest, þú veist, ég vil ekki taka þátt í því. Þannig að þú veist, það eru margar svona ákvæður sem tengjast til dæmis fjármálum sem að ég er alltaf að pússa, þú veist, sem er verið að gera öðruvísi núna, heldur en, þú veist, ég ætla ekki að fara eitthvað í dítala, þetta er svona innra vinnulag, þú veist, en sem er verið að gera allt öðruvísi núna eftir að við komum í borgarstjórn síðastlegi vor, heldur en var áður. Það er þannig, sko, þú veist, og það er auðvitað ekkert sem maður kannski tala mikið út af við að þetta snýst bara okkar innra vinnulagi, en það er samt eitthvað sem skiptir mjög miklu máli fyrst mér. Og en það er líka eitt sem að við erum að því þessum framkvæmdamála að það er eina tillögunin sem var samþykkt var að setja fót ráð, eða ekki endla að setja fót ráð, eða þróa þau ráð sem við höfum á þann hátt að þessi ábyrgð á framkvæmdaverkefnum fari yfir á pólitískar hendur við, sko, máli fyrir á staði borgaráði, en borgaráði er svona afgreiðsluráð og það er bara, við erum með 80 mál dagskrá hverjum fundi, sko, eða þú veist líka við og þú veist, og það erum við bara hérna og þú veist, við náum ekki að rýna mikið, þú veist, við rýnum áður og eitthvað svona og þetta kemur mikið til úr fagráðunum sem eru auðvitað þau sem að rýna meira, en þú veist, það eru eins og framkvæmdaverkefni hafa bara komið inn í borgaráð, því að það er rauninni fjármálaráðið og þannig að, og þú veist, en ég hef oft fundið fyrir því að mér finnst ég ekki hafa alveg stjórn á þessum verkefnum, þessum aðstæðum, þú veist, stundum eru við að fresta svo ég geti skoða betur og þú veist eitthvað, en ég er bara svona, það á bara að vera eitthvað fólk sem að þekkir vel til og er
veit eftir hverju að vera að leita líka, alls konar svona, ég er ekki stærðfræðingur, ég er bara venjuleg manneskja sem er eitthvað svona að reyna að nota stöðuna sína til að dreifa valdi og eitthvað svona, ég er ekki Mér veist þetta náttúrulega áhugaverðið mitt, bara tökum sannfæringuna aðeins aftur, að það er engin hæfnisskilyrði fyrir kjörnarfulltrúa nema þeirra ein sannfæring sem er raunin bara samviska þeirra. Það þýðir að hver sem er óháð eigin faglega bakgrunni eða menntun eða hverju sem er á að geta sinnt þessu starfi. Það þýðir síðan aftur að sem sagt, þeir aðilar í stjórnsýslunni séu mynd að vinna að því að koma öllum upplýsingum á framfæri til kjörnarfulltrúa og almennt séu náttúrulega til bara allra sem að kannski kjörnarfulltrúa eru ákveðin svona bóðleið í gegnum að minnstakosti en svona upplýsingar séu almennt aðgengilegar öllum til þess að þau getur einmitt tekið upplýsa ákvörðun þá flókin málefni sem að engin einn á að geta haft fullkomin skilning á sem kjörinfulltrúi. Akkurat. En að geta lesið sér í gegnum sem sagt rökin með og á móti og tekið bara samviskulega ákvörðun það hvað viðkomandi til að vera góð ákvörðun. Eða einfallega einmitt farið út í það að valddreifa út frá þessum forsendum. Að fá fleira á málinu. Tökum við til starra samhengi ef við á. Og það er einmitt tengt í einu, fleiri málur sem við höfum gert á þessu ári, besta árið, sem er til dæmis það að birta dagskrár og gögn fyrir fundi, sem hefur aldrei verið gert að. Dagskrár voru leynilegar, á bara öllum nefndum og ráðum. Nú eru þær birtar og gögnin eru birt sem eru, sem eru tilbúin til þess að birta. Það eru þetta mismundi og það er eitthvað sem þarf að skoða betur með hvað er vinnugögn og eitthvað svona. En núna er þau einmitt, að það er allavega hægt að sjá fyrir almenning og fjölmiðla hvað er á dagskrá, hvað gögn liggja þar fyrir eða við erum bara að taka þetta eru þau gögn sem að þetta byggir á eða eitthvað. Þannig að með því erum við líka að veita fleirum tækifæri til að í kamerunni ég sá það fröð Ásakið við duttum aðeins út úr myndinni þannig að við ætlum að við settum það í gang aftur og dettum við aðeins inn í birtinguna á gögnunum sem að þarf fyrir hvert fund sem voru áðan leynilegir. Bara örstuð að klára það og svo ætlum við að detta yfir í svona þau mál sem að kláruðu svona á þessu þingi eða þessum vetri sem okkur finnst svona einna áhugaverðust. Já, ég var bara að sem sé að minnast á það að við höfum líka látið birta dagskrár og gögn funda fyrir fundi sem að er algjör nýlunda og hefur aldrei áður verið gert í borginni og sem að ykkur auðvitað aðgengja upplýsingum. En að samaskapi svona tengt þessu þá hefur við lengt boðunarfresti ráða þannig að og í mörgum tilfellum tvöfalda og flestum tilfellum tvöfalda boðunarfrestina sem að þýðir það sérstaklega minnihlutin sem kemur með kannski ekki jafn mikið að undirbúningi fundana þá gagnast þetta þeim sérstaklega vel af því að það hafa þau lengri tíma til þess að kynna sér málin. Þannig að þetta er svona nokkuð dæmi þessa valddreifingu og þessa gagnsæis hugmynd. Þetta snýst það hversu málin eru lengi inn í nefndunum. Nei, þetta snýst að því að við boðum fundina með ákveðin fyrirvara og áður fyrir var hann bara sólarringur á mörgum, núna er allavega 2, þannig að það hefur meiri tíma til þess að undirbúa. Og veist hvað er að koma á dagskrá eftir 2, ekki eru við svo heppin á þinginu. Og þú fari gögnin og getur kynnt gögnin og gögnin er að vera komin, þannig að ef gögnin er ekki komin þá áttu rétt á því að fresta málinu, ef gögnin er ekki komin þegar útsend dagskrá berst. Þannig að þetta er svona til þess að tryggja það að meiri hluti og minni hluti geti tekið upplýst ákvörðun og fundum. Þannig að þetta með að auka valddreifingu og auka gagnsæi er virkilega eitthvað sem við höfum tekið mjög alvarlega á þessu ári. En við höfum líka lagt mikla áherslu á umhverfismál, lagt mikla áherslu á skaðaminnkun og náðu að gera frekar flotta hluti þar sem að við töluðum mikið með kosningabaráttunni eins og núna er verið að setja á fót búsetúrræði fyrir konum með geð- og fíknivanda sem er eitthvað sem við töluðum mikið með kosningabaráttunni. Það er algjörlega frábært að það sé verið að setja þá á laggirnar og nú að vera búið að 5-falda housing first húsnæði án skilyrða. Það er verið að vinna því, við erum búin að tryggja fjármagn í það og það er smá saman að síldrast inn og sem að snýra því að til að hjálpa fólki með fíknivanda þá þarftu fyrst að veita húsnæðisöryggi og stuðning.
það þýðir ekki bara að segja þeim og þú ert að vera edru og þá færði húsnæði. Nei, þannig virka fíkn ekki, ég veit. Já, akkurat, þannig að við erum vertu alls góður, eittur núna. Nákvæmlega, þannig að það mjög ánægilegt að í meirihlutasáttmálum kveðið á að við ætlum að beita skaðaminkandi hugmyndafræði og við erum að gera það í öllum verkefnum og við sjáum það mjög að það komið í mjög mörg verkefni núna, það mjög gleðilegt. Við höfum verið að vinna með Svandísi dálítið í þessu líka og það var neslurými sem var vorum með í afgreiðslu. Það voru svona smá athugasemdir við það sem að kemur þá vonandi framhald svona frumvarp sem sagt afnám refsinga á neysluskömmtum og svo framvegis í kjölfar af því sem er alveg frábært að sjá. Við höfum verið að vinna einmitt að kláraðist líka bleikiskatturinn. Já, það er æðislegt. Það var mjög áhugavert að sjá þeim þennan mun á að það var smokkar og ýmislegt svoleiðis í lægri virðisaukaskattsþrepi en ekki tíðavörur eða getnaðarvarnir fyrir konur, bara fyrir karla. En eru það lúxusvörur? Og endurskoðun lögræðislaga sem tengist einmitt þessum málflokki sem það varst að minnast á það voru mjög mörg mál á síðasta ári sem voru svona endur vakin, það var svona frelsissviptingar fólks sem að ættingar jafnvel tóku ákvörðunum að bara þú ert geðvikur og þá bara ferð þú inn á geðdeild og ég kvitt upp á það og fá okkur lækning til að kvitt upp á það líka og einstaklingur sem að svona er ekki jafnvel í þessu er saklaus í þessari ásökun bara allt í norðan nauðungavistæður og það að setja upp þetta svona endurskoðun á þessu máli er alveg gríðarlega stórt skref ótrúlega mikilvægt í réttindabáratu þessa fólks mikilvægt mannréttindamál og til þess að uppfylla samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks þá er þetta bara algjör kjarni vegna þess að samkvæmt núverandi kerfi þá eru engar það er bara kveðið það að þú þarft annarkvort að vera með geðsjúkdóm eða haga þér eins og sért með alvarlegan geðsjúkdóm til þess að megi nauðungavista þig sem er bara þýðir í raun að það sé nógu sért með föllun til þess að megi nauðungavista þig sem er bara ótrúlega fordómafull afstaða og í þessum dæmum sem voru mest í umræðinni það var ekki svoleiðis að ræða einu sinni. Það voru jafnvel bara valda mikið fólk sem að bara ákvað það út að fara sjálf sig eins og hefur verið í fjölmiðlum undanfarið á ef maður bara vísar í þá umfjöllun hver sem að sannindin eru af eða á það varðar þá skiptir máli að það ferli sé allavega algjörlega gulltryggt fyrir sem þetta vernd réttinda þeirra einstaklingar sem verða fyrir svona valdbeitingu. Það er það óháð því hvert sannleikgildi þessara mála er að þá allavega kristilu þau þetta vandamál í reglunum sem alveg klárlega þurft að laga. Já, og við þurfum að hafa kerfi sem að tryggir réttindi þeirra sem að eiga erfitt með að standa verðum eigin réttindi. Já. Þú veist, hvort sem að það er fólk með föllun, hverskinsföllun, geðföllun eða aðra fólk sem að kannski er í einhverjum félagslega kerfinu eða heilbrigðiskerfinu eða einhverjum stað í lífinu þar sem að erfitt með að standa verðum sín eigin réttindi. Þá þarf kerfið að tryggja. Það á ekki verið þannig að þú hafur eitthvað bakland sem að koma inn og passa upp á því. Það er ekki allir sem að hafa aðganga einhverju slíku og það er ekki réttaríki samfélag sem að mismunar fólki sem að hefur sterkt bakland og hefur það ekki. Í meirihluta ræði að þá er það tvímælust réttindi minnihlutahópa sem þarf að tryggja gagnvart því meirihluta yfirgangi mögulega. Já, og valdbeitingu, misbeitingu á valdi. Þar eru við í svona kjarna okkar. Þetta er algjörlega, og þetta er svo mikilvægt mál og mér líst líka svo vel á þessar þingsályktun sem gengur lengra en bara skoða lögræðislögin en alltaf skoða líka tengd lög, taka þetta sem pakka, bara hvernig gerum við þetta, þannig þetta bara verndi þessa hópa sem við viljum vernda, ekki bara út frá einhverjum einföldu lögum, heldur bara svona sem heild og það er það sem er nefnd, þessi pólitíska nefnd á að gera, þannig að ég er bara ótrúlega spennt fyrir þessu og mér er flott og velgert að koma þessu í gegn. Það var alveg vinna sko. Það var alveg smá vinna. Og mér finnst það sína svolítið mikinn styrk að Píratar, við erum auðvitað meirihluta, við erum auðvitað með valdið eða allavega hlutaði og getum kannski með auðvaldari hætti koma okkar málum í gegn og vinnum í framkvæmdina alla daga. Því eru auðvitað meira að vinna í aðhaldinu sem stjórnarandstaða og meira að koma framfæri því sem má betur fara og veist, bara, sem er bara mikilvægt lýðræðislegt hlutverk. En Halldóra er sjálfsögðu yfir hana
Ekki lengur, hún er hætt, já. Hún var yfir velferðarnefndinni. Þegar þetta þing klárast, það hún ætlaði fram að 150. þingi, þá skiptum við þá tökur Jón Þór við stjórnskipunar eftirlitsnefnd. Já, þannig akkurat. Víkslum þarna á milli með samfélkingu. Já, þannig að minni hlutin er stjórnarandstaðan með hvað gerðu þennan. Þið hafi auðvitað í gegnum þær nefndir komið auðvitað að framkvæmdin með einhverju móti en kannski ekki með sama hætti. Já, ákveðin svona frumkvæði í eftirliti til dæmis frá eins sem við höfum haft sem hefur verið alveg mjög áhugavert að fylgjast með og Halldóra staði sem er alveg einhver samræðis mögnuð í þessu róti sem að var í þessum málum það búið alveg magnað að sjá hana vinna í gegnum þvílít stór og þungt mál Já, hún er alveg ótrúlega dugleg og ég vil bara segja, ég vil bara hrósa ykkur vegna þess að ég veit að það er ekki auðvelt að koma svona málum í gegn í stjórnarandstöðu og það er ekkert sjálfsagt við það, þannig að það er bara og eins og við sjáum líka í núverandi stjórn sem sagt í stjórnarmeirihlutanum á þingi þá er heldur ekkert endilega auðvelt að koma málum í gegnum ríkisstjórn og raunin ekki borgarstjórn heldur af því að ef maður fyrir þá sálma þetta er alltaf samstarf það er að finna og það þarf að vera gegn mörg nálaraugu getur við það er bara gott það er hluti af þessari hóp sem sagt svona crowdsourcing á málum og fá fleiri augu fá fleiri athugasemdir, fá fleiri hugmyndir sjá allt í einu, hérna er góð hugmynd sem að áður hefði ekki komist að borðinu einu sinni en breytur öllu þegar að á botninu kvöld ég held að sé ákveðt að klára bara þessu góð loka orð Takk kærlega fyrir mig og bara takk fyrir mig meira seinna Ég segi bara, þingmaðurinn, hann þarf bara að fara í siðferðislega endurhæfingu.